ভাই, বহুত দিনৰ মূৰত come back. Ei, so, ngoluké Murpong nam film so. So, nokké ajjoko asin agom dém. এই ভাইটি, কুকুৰাটো লৈ ক'ত গৈছে? কুকুৰাটো ভাজি পেলাই এক টুকুৰা মাংস মোকো দিব লাগিব দেই। Takam réngamém kumpasudung, kumpasudung appíngém ngokké Cycle Rider Vlog YouTube channel sopé. So, appíngé aila dupé. So, ngosin aila dung. So, Murkong kamamílo tanié okko agerém sin ilama. So, édémé pila, silo ngolu Jiadol sokké Dihiri émnam dolu sopé gídung, kapil gídung émmílo, sé ngoluké Mohesh Doley kaiké production do, ngoluké di Murkong émnam film ko bulu anupé lalin yemdak. Talent Studio production dokké ngoluké Mohesh Doley kai bí, buluké supak Murkong émnam, bulu film ako lalin. So, bojerung ko ngoluké ayo ayo né film ngoluké sé apéné dak so joniki supak ngoluké Longko Kato Pame Appun odok aku supak ngoluké Mirotu, Mirotu ledu aku supak ngoluké Murkong. Joniki édé Murkong do émnam film do nolum tongkanye tongkanma agot pé nolum lubiyé. Édé film do ngoluké appíngké kangkinnam ngoluké Nitom Mojo molam né, Torulota Kutum, odokké ngoluké Manam Smriti, Mompi Moyong, odokké ngoluké bojerung ko artist dung, aminé milla mingam laba, appí rokom so, bulum kapé kapé yén appí dém ajjoko tongkanye arok silo buluké film sokké yapgo siglen agerém geriyém dak so sé yapgo sigre aren do ngoluké ager so ngoluké Mising Artist Association lokké bojerung ko ngoluké artist é ngoluké president, secretary, odokké ngoluké bojerung ko dolu réngamé gídung. So, édémé pila appíng réngamé, supak dolu réngamé kap karuji. So, édémé pé nolusin ngok video sok juge kate émna silok video sém arombo dubo. Tu kagei tobo, supak ngoluké সম্বৰ্ধনা অনুষ্ঠানৰ পাছত aku ngoluké pita joknam, yapgo siglennam agerém geriyé, so, édém sin ajjoko kalik poto. Apa ya, apa, apa? Apa ya, apa, apa? ভাই, বহুত দিনৰ মূৰত come back. Ei, so, ngoluké Murkong nam film so. So, nokké ajjoko asin agom dém. First ngo channel dokki ngo nolum ngo kumríksudung. Ngo asolote ami kita pusatoi, mane time mane ngo noluk kéralopé mane géralama mane karon ngo amang kudam time bila dung nai. Bila aika lagapé ba aika mabangkunam age sigi ngo gerapé dung nai. Supak bulum ngo gela olop olop bisasula dung bila ngo noluk ayang mitpa namalai Murkong cinema do joriyote ngo noluk kéralopé jang nama dung nolu accept bilang ngo. So, baiye bím agot appíngé aya daga kintu bí ajjoko ami lo bilang ko la mane time bilama dungai. So, supak aku bí come back. So, appíngé support pai. Appíngé support pai. Sa. Recently, ngoluké kai bulu film dém nolu katung apa, Dolung Action. Édíko ngoluké model kai bí moja ko moja ka. So, odokké ngoluké sé bí Nobodip kai buluk logot do. যেতিয়া বড় বাবু ছোট বাবু বিলাক দলত। ইমান ধুনীয়াকে bí ngoluké এটা বেলেগ এটা language, মানে বেলেগ এটা সুৰ লৈ। Bíkké real সুৰ dok ma, bíkké বেলেগ এটা সুৰ লৈ যেতিয়া bí ai ai pé agom nulaga man. Édé agom no ajjoko ngoluké viewer sém lukal bite émna na nom mane. Ngokké dé সুৰ dé sob. যেতিয়া porok dém bobom daga mala. Porok dém bobom daga. এই ভাইটি, কুকুৰাটো লৈ ক'ত গৈছে? কুকুৰাটো ভাজি পেলাই এক টুকুৰা মাংস মোকো দিব লাগিব দেই। Kukura dém bomdagé dakdolo, odokké nokké je engma lokké adin dopanam dém je kati dagai. Odo je na sok duk kangai. Duk dé sob nai. আমাৰ বৰা বাবুৱে মাছে নোখোৱায়, মাংস নোখোৱায়। এক মাহ বেছি হৈ গ'ল, মই মাংস খাব পোৱা নাই। ঐ, মাংস ৰাখি দিবি, এইবাৰ ঠিকছে খাম। So, baiye matakpoye, sé film sokké actress émdak. So, baiké asin doying ajjoko aru sé ngoluké film sok bihoye ajjoko lusar subide mane. Dekko lula dung ngo. Actually, aipé mopodung silo, excited la dung. যিহেতু ngolukké production dokké প্ৰথমবাৰৰ বাবে film ko lenyé. আৰু মানে বহুতো কষ্টৰ মাজত ngo sé ngolu mane ngoluk team mili gela sé cinema sém lalenpé émna idung. আপোনালোকৰ nolukké help dém lagiyé. Nolu help mamílo ngolu আগবাঢ়িব নোৱাৰিম. Émpila nolu appíngé ayangém bilangka, odokké updates kídídém kalulangka, খুব সোনকালে nolu agoddo sé Murkong film dém lalenyé. Sé film sé ngoluké sé 24 ara so lenyé. 24 do lenyépé. September do mane jetiyar pora ngoluké film season dagei, odo lenyé. Nischoi appíngé aya bilang. Thank you. Thank you, bye.